Mé nou ka kontinyé avè lé kanmarad zaboka militan. Pou yo pé ba dimansyon an nou, konba an nou, an dimansyon ki yo sa fè. Mèsi anpil. Nou ka koumansé pa Mèt Djilaba. Wi. Byen bonjou, byen bonjou tout moun. An kontan pawòl a Gaby talè-la, paskè i rèmaké kè lit-lasa, sé nou ka mennen, yè lé madanm. Mé bon, non, bon, kontan. Eskizé mwen, sé mwa an nou, menm si a pa nou enstoré fèt-lasa, 8 mas, sé mwa an nou. Vwala, donk sé mwa lalit an nou é sé mwa pou nou onoré madanm kalité an Gwadloup. Wi. Vwala. Nou ka fè'y avan, mé fò nou fè'y, fò nou di'y. Madanm ki ni pitit, ki ka abandoné pitit, lésé yo a kaz a yo. Pa ba yo an mòso pen ki vin ba yo anlè bik-la osi. Lésé mari a yo a kaz, yo pa sav ka i ka fèt. Mé yo la, yo ka lité. Sa osi sé on préjidis. Wi. Bon. Mé fò yo péyé, fò Léta fransé péyé sa. Paskè lè ou ni on otorité politik, prèmyé obligasyon a'y sé kréyé lé kondisyon pou pèp a'y pé viv dan lajwa, pou i éré. Wi. A pa tou di le travail, ni le travail, é a koté di travay, avan sa dayè, ni sitiyasyon a fanmi, ni ékilib a moun-la. Alò, lè ou vwè ou ka touché travay a moun-la é kè tout larès-la ka dégrengolé, fò ou endemnizé yo osi. Fò nou mété sa an konklizyon-la douvan tribinal-la. Bravo. Paskè la, on va y revenir, mé ni pwoblèm a kontra travay-la, ni pwoblèm a rèlasyon travay-la, piskè ni le public, le privé. Mwen, sé plito les salariés du privé, é Mèt Rézelin, Mèt Tacita, les salariés du secteur public. Mais il y a aussi les conséquences de sitiyasyon-lasa, paskè piti a piti, nou ni anlo ajan épi anlo salarié des établissements privés ki ni pwoblèm pou péyé, ranboursé vwati a yo, ranboursé kaz a yo. Yo ni pwoblèm pèsonèl osi, familial. Donk, ni bon enpé ki ka viv dé ripti. Tousa osi, sé dé konsékans kè fò nou palé, é sé dé konsékans sèryé, kwa, kè fò nou mété osi adan déba-la, en. Vwala. Donk, nou, retour d'expérience an nou, de toutes les façons, zòt sav kè nou viv péryòd-lasa an dirèk èvè zòt. Le collectif des avocats de défense à la défense té la èvè zòt. Nou té pafwa anlè bik-la, pafwa dans les tribunaux, mé zòt sav kè zòt té pé konté si nou a nenpòt ki moman. Donk, dépi le début, lè ou vwè sa fèt, lè ou vwè sa fèt, nou mété tout moun, entre guillemets, au garde-à-vous, d'abord parce que réprésyon-la té trè fòt. Té ni on gwo, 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 gwo réprésyon anlè lé militan é anlè tous les sympathisants, moun Gwadloup, en, ki té vin pou soutyenn lakoz. Paskè Gwadloupéyen-la pasé l'étape de la peur, paskè ni on pwopagann ki té ka fèt a moman-lasa pou moun té pran vaksen. Falè nou té éniméré lé mò, lé mò, lé mò, lé mò. Moun koumansé trapé pè, é vaksen koumansé pati. OK? Mé lè ou vwè, yo vwè kè le personnel de la santé, é kè dayè lé ponpyé osi, piskè an ka vwè chèf a lé ponpyé, Zou. Zou. Lé ponpyé rantré osi dans la danse. Lé Gwadloupéyen di, po, a, sa sèryé. Paskè si moun a lasanté, si moun ki la pou jéré sékirité a moun, en, ka rantré adan mouvman-la, ka rété travay a yo, sé kè vrèman sa sèryé. Paskè yo sav ka ni andidan-la, paskè yo sé dé pèsonèl de la santé. Vwala. Donk, nou, lè ou vwè nou rantré adan nouvo konba-lasa, objèktif an nou, éfèktivman, sé té de soutyenn lakoz. mé sou tou lé plan. Prèmié plan-la, kon man di zot, sé té la réprésion. Sé té la réprésion, piske lè ou vwè baraj koumansé monté, yo ka koumansé arété moun. Dakò ? Donk sé pòté mannèv, éfektivman, pou ay sur les gardes à vue. Donk ni anlo senpatizan, militan ke yo arété, paske yo té anlè baraj, paske ni pné ki brilé, et cetera, et cetera. Donk, nou té la a moman-lasa pou asisté yo. Donk, volè réprésion-la, sé tout moun ki té afekté. Tout moun. Tout moun. Donk, sèten d'ant zot, é sèten Gwadloupéyen, kon di talè-la, épi nou osi, lé zavoka. Paske la réprésion, objektif a'y, sé touché piébwa-la épi touché tout branch a'y. Sé té osi touché tet a mouvman-la. On l'a vu. Donk, yo anbété Gaby, yo anbété Élie, yo anbété lé avoka, yo anbété lé militan, yo anbété lé senpatizan. É ni on dosié pou nou ki, on afè pou nou ki té signifikatif é ki montré ke sé vréman an kestion, sé on lit pou la santé an Gwadloup de fason global, sé té afè a Gaby. Afè a Gaby, ki pasé douvan tribinal jidisiè a Pwentapit, adan on kontèks ki té on kontèks a lit é a rézistans. Nou rézisté jis an tribinal-la. Hen ? Donk, nou rézisté jis an tribinal-la. Nou fè travay-la ke nou té ni a fè la. É dayè, nou té ka palé de Mantel Chid adan dosié-lasa patikilièman, paske sa nou ka di toujou èvè lé zavoka é lé zòganizasion, sé ke chak fwa nou ni on afè, nou ka éséyé fè lakoz gwadloupéyèn avansé. Donk, adan prèmié dosié-la, koz-lasa ke nou éséyé fè avansé osi, sé ke nou ka palé lang an nou an tribinal-la. Donk sa té enpòtan osi, la kestion de lidantité. Paske lè ou vwè nou ka rantré an lit, il fo nou aswa sa dabò. Nou ka rantré an lit, wi, sur le contrat de travail, wi, sur la relation de travail, wi, contre l'obligation vaccinale, mé fo nou sav poukwa nou ka fè'y. É ce qu'il en est ressorti, sé ke éfektivman nou ka fè'y paske nou désidé ke nou Gwadloupéyen. É a pa paske ni on lwa ke zot voté, ke lwa-lasa jis, nou, nou désidé ke antan ke Gwadloupéyen, antan k'imen, lwa-lasa pa jis. Donk sé pou sa nou ka doubout. É adan dosié-lasa, nou vin pou afirmé kilti an nou, idantité an nou, nou vin pou défann le système de santé an Gwadloup. Bon, nou avansé anlè sa, mé nou ka atann apèl-la. Yo poko fiksé apèl-la, yo vé pa fiksé alè-la, paske nòmalman sé on rèlaks. Nòmalman, adan dosié-lasa, sé on rèlaks, piske misié Cotellon, sé adan afè-lasa ke lè ou vwè nou, an té pozé kestion-la, ke i di konsa, jamè, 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 Gaby Clavier té ké entanté a vi a'y, é poutan i pòté plent pou menas de mò. An lang kréyòl. É sé prèmié fwa dan tribinal-lasa ke nou ka vwè nou ni on gwo dosié konsa, èvè on déklarasion an lang kréyòl, é pa ni entèprèt. Alò ke sé on dwa. Sé prèmié fwa nou ka vwè sa. Dan tout ti dosié, nou pa ni pwoblèm, entèprèt ka monté, monté, désann. Dayè, défwa menm entèprèt menm ka métrizé lang-la, yo ka monté désann an komisarya-la. Mé la, comme par hasard, pa ni entèprèt. Dakò ? Donk sa, sé té osi on konba enpòtan pou nou té aswè solidarité-la é aswè idantité an nou. Donk tou sa osi ka fè pati de konba-la. Donk nou ka atann dosié-la an apèl, yo ké vé ban nou rèlaks-la apré. Bon, ni on dòt dosié, yo pa té ni lèchwa ban nou rèlaks-la, sé dosié a Élie. Paske kanmenm, sa té gwo. Donk lè ou vwè nou ka palé de réprésion, ni sa osi, épi sirtou tout moun té vwè sé vidéo-la. Tout moun vwè ke yo gazé'y, ke i tonbé atè-la paske i té ka vini di gaz lakrimojèn an figi a'y. É sa yo té ka rèpwoché'y, sé ke misié pa té ka lésé yo mété mènòt asé byen. Hen ? I té ka goumé, hen ? Paske zyé a'y té ka piké, anfen brèf, vwala. Donk, nou réyisi ni on rèlaks adan dosié-lasa, mé tou sa osi, sé té dé zafè ki té ka osi ban nou tibwen plis fòs. É pou di konsa ke nou konba-la ke nou ka mennen la, sé on konba ki jis. Sa té ka alimanté éfektivman konba-lasa. Donk nou osi, les avocats du collectif, nou té la é nou fè sa nou té ni a fè pou akonpanyé lit-lasa. Donk, après la répression des dirigeants du mouvement, la répression des sympathisants. Adan péryòd-lasa, ni anlo moun, pa ègzanp, ke yo ba yo kou. Yo vin anlè mouvman de fason pasifik, yo ba yo kou, mé finalman, sé yo ke yo ka pousuiv. Nou té ni on pakèt dosyé konsa ke nou vin défann, notaman avè Mèt Tacita, douvan tribinal jidisyè Lapwent ou Bastè, Bastè, wè. É nou ni anlo dè sé dosyé-lasa ki aujourd'hui en appel. Mé sé vré ke, de fason jénéral, nou pa ni moun ki fè anprizonnman. Pou sé fè-lasa, nou pa ni moun ki véritableman ay lajòl. Poukwa ? Paske sa té trè patikilyé, ou té ni anlo moun ki, pa ègzanp, pa té ni labitid milité, é donk ki té ka rivé an tribinal-la avè dé kazyé jidisyè vyèj. Donk nou té ka plédé, ou alò plédé dirèkteman an aménajman a pèn-la, ab initio. Donk, é nou té ka ni swa on plasman sou braslè, ou pafwa dé relaks, hein, dayè, hein, nou té ni pafwa dé relaks, ou alò dé pèn ki té aménajab par la suite. Donk, anlè volè-lasa, nou pa ni moun ki fè lajòl, kontrèman, malérezman, a les camarades de la Guyane. Wi, wi, la Guyane. É dayè, anlè sèten dosyé, il me semble que nou té ni on lyannaj avè dé konfrè isidan ki té vin osi akonpanyé zòt anlè dosyé-la. Mèt Tacita, Mèt Chevry é Sarah Aristide osi, il me semble, ki té akonpanyé zòt. Vwala. Donk, apré volè-lasa, donk nou ni pwoblématik a lobligasyon vaksinal. Alè-la. Donk, nou té angajé, donk, sèten pwosédi pou le privé douvan le Conseil des prud'hommes. Nou trapé on répons ki té on répons ki té klè é ki malérezman pa pèmèt nou fè plis déba ki sa, ki fè ke nou désidé nou té ka atann on péryòd pwopis pou nou té rilansé sé dosyé-la. Sé ke nou rètwouvé nou adan dé sitiyasyon, pa ègzanp, adan dosyé a lé salaryé de Pita. Pita, vwala. Pita. Nou twouvé nou adan on sitiyasyon ola konsèy de pridòm-la pa fè pon analiz spésyal. I désidé té ni on lwa, lwa du 5 août 2021, ki ka di ke lé swanyan fò yo vaksiné. Alò, si ou vwè ou pa ka jistifyé ke ou vaksiné, yo ka débouté'w. Donk, nou té sézi konsèy de pridòm-la an référé pou mandé la réentégrasyon de salaryé de sé établisman-lasa. É sèl répons ke yo twouvé a ban nou, sé sa. Vwala. Donk, nou pa té ni plis agiman, sétadi ke la, a moman-lasa, nou konprann ke pa té pé ni déba anlè lé zéléman ke nou soulvé. Paske yo pa menm ban nou répons. Prèmyé éléman-la ke nou soulvé, sé le fait que tèks-lasa, i kontrè a toutes les dispositions du Code du travail, é dayè, yonn ki ka di spésyalman ke ou pé pa sispann on salaryé konsa. Kontra travay-la pé pa sispann konsa, ni dé kondisyon ki sont claires, qui sont prévues par le Code du travail, notamment, il y a un arrêt maladie, et cetera. Mé sa, sa pa prévi. Donk, a pati di moman ou sa pa prévi, sispansyon-lasa, nòmalman, i pé pa pasé. Yo pa réponn nou. Nou soulvé pwoblématik a la Convention d'Oviedo, ki di ke pon moun pé pa vin sibi on enjèksyon konsa, on trètman médikal, on èkspérimantal, anfen, pon trètman, san konsantman a'y. Donk, la notion du consentement éclairé. Sa non pli, yo pa réponn nou, yo pa réponn nou anlè sa. Donk, ni anlo agiman ke nou soulvé, ke yo ékarté inikman paske yo di ke tèks-la ka di fò ou vaksiné, ou pa vaksiné, ou pa ni dwa réentégré. Yo réfizé déba-la. Yo réfizé. É sé vré ke dan la stratéji-la ke nou pran avè òganizasyon-la, kontrèman a la Guyane é a la Martinique, sé ke nou té désidé mennen konba-la de fwon. An pa di ke zòt pa mennen de fwon, an pa sa an di, en. Sé ke nou désidé sézi tribinal-la pou di konsa, a pa ke nou pé pa vaksiné, a pa ke si, a pa ke sa, sé ke nou di zòt ke nou ni dwa di ke nou vlé pa vaksiné. É sé pou sa ke adan lyannaj-lasa, chak pozisyon enpòtan é entérésan. Paske sa ka fè konba-la avansé. Lè ou vwè la Guyane ka di droit de retrait, Martinique, pardon, di droit de retrait, sé ankò an lòt fason dè pran konba-la. Ni dé twa ki té konprann osi a an moman doné, té ké mété an pozisyon dè grèv, mé yo pa té ni grèv, anfen brèf. Té ni plizyè solisyon ki té avansé, mé tout sé solisyon-lasa ka fè avansé lakòz. É nou, nou di, a pa ke nou malad, nou ni kontrendikasyon, nou ni, voilà, il y a un gros travail qui a été fait en Martinique. D'ailleurs, le bâtonnier Germani, d'ailleurs, en avait parlé. É nou, nou di konsa, nou vlé pa. Sé ke nou vlé pa. Sétadi ke, ki zòt konprann, ki zòt pa konprann, on ne veut pas. Donk, nou ay èvè pozisyon-lasa an tribinal-la, ki sé an pozisyon ki difisil a tjenn, en. Difisil a tjenn. Alò menm ke tout lé tèks entènasyonal ka di ke ou pé pa fè sa, oblijé an moun pran enjèksyon, ou pa ka pran konsantman a'y. Ou pé pa. Ou pé pa. Ou ni an sitiyasyon osi ki vlé ke anplwayè a'w aprézan sé ki la médecine du travail. Sétadi ou ka ba anplwayè a'w tout dosyé médikal a'w, sé ki ni dwa ni enfòmasyon pou sav si ou pé vaksiné, pa vaksiné. Imajiné ou ni an papyé, ou ni kontrendikasyon, fò i sav ou ni kontrendikasyon. Donk, tan-la i rivé an men a dirèktè-la, i pasé an men a sèkrétè-la, sousèkrétè-la, asistant-la, moun ka palé, ki pwoblèm? C'est pas possible, le secret médical bafoué. Tout sé prensip-lasa ke nou éséyé mété an avan, yo baléyé. Yo baléyé. Donk, sé vré ke o nivo de la stratéji, nou di konsa, nou ka atann dè vwè ki évolisyon sa ké pé ni dans le débat et dans le débat public et les positions politiques. Paske finalman, sa nou konstaté, sé ke sé té an désizyon politik. Sé vré ke ni pétèt yonn, dé dosyé, Mèt Lézin ké palé dè sé dosyé-lasa, ki rivé an apèl, ki rivé an apèl, mé ki fonn osi an apèl pou yo poko jijé, bon, yo poko jijé, anfen, ki èspliké zòt. Mé anfen, vwala. Donk, sa vé di ke nou té ka atann le moment opportun pou éfèktivman nou té rilansé zafè-lasa. É nou té ni osi an diskisyon é an déba anlè konpozisyon a sé jiridiksyon-la, piske la osi, sa ka fè pati osi dè stratéji-la, piske ki di conseil de prud'hommes ka di réprézantan anplwayè é salaryé. Donk, sa vé di ke fò nou ni dé moun osi ki aki a la kòz é ki ka fè travay-la comme il faut. Paske adan dosyé a lé salaryé a Bastè, a Pita, sa ki té kanmenm èkstraòdinè, sé ke nou té ni an réprézantan anplwayè é an réprézantan salaryé, yo toulédé mété yo dakò pou yo té rèjté dèmann an nou. Donk, sa vé di ke a lépòk, antouka, té ni an ti pwoblèm a nivo-lasa, ke i me sanm sa rèktifyé. Ke nou éséyé rèktifyé, mé, pa ègzanp, adan dosyé-lasa, si salaryé-la té ka opozé a pozisyon a anplwayè-la, é ke salaryé-la té ka di, mé mwen sé lé salaryé di privé ke an ka défann, é yo majoritè ka di ke yo vé pa vaksiné, pozisyon an mwen, sé ba yo rézon. Si i té di sa, nou té ké pé pati an départaj, épi éfèktivman, an jij pwofésyonèl té ké pran dosyé-la, é pétèt ke nou té ké ni an avansé, notaman sou lé zargiman ke nou soulvé, paske nou pa ni répons. Est-ce que c'est contraire à la Convention d'Oviedo ? Est-ce que c'est contraire aux grands principes qui sont déjà édictés dans le code du travail, et cetera, et cetera ? Nou pa ni sé répons-la. OK ? Donk, nou té ké pétèt pé avansé anlè sa, yo pa ban nou chans-lasa. Donk, nou, nou di, de toutes les façons, paske ni on santèn de salariés ki konsèné, de toutes les façons, fo a on moman doné, adan déba-lasa, sa avansé. Sa avansé. É sé vré ke jòdi-la, ni kanmenm dé kondision ki ka pèmèt nou ni rézon douvan Konsèy de Prud'hommes-la, notamment les derniers avis. Les derniers avis ki, wi, a Paris ki sòti, piske yo ka atann pozision a Paris pou yo désidé. Donk, les derniers avis ki sòti ka ban nou rézon, piske yo ka di pa ni pon rézon jòdi-la pou lé sispandi, non, pou yo kontinié sispann kontra travay a sé salarié-la. Vwala, donk lojikman, Konsèy de Prud'hommes-la oblijé jòdi-la ban nou rézon. Si yo pa ka fè'y, sé ke sé on désizion politik ki ké ankò pli pousé, dakò, mé nou ké kontinié fè de toutes les façons sa nou ni a fè, mé jòdi-la, nou ni on sitiasion priviléjié ki ka pèmèt nou avansé asi sé dosié-lasa. Vwala, donk globalman, sa an té pé di sur les dossiers du privé, épi Mèt Rézelin ké kontinié sur le public. Non, très peu, donc très peu de dossiers du privé. Alors, après le combat de la réintégration, puisque de toutes les façons, nou sav ke ké ni on réintégrasion. C'est une question de temps, kanmarad-la di talè-la. C'est une question de temps. É nou ja démontré ke nou fò, nou ka tjenbé, gay, rézistans-la anlè bik-lasa. Nou ka tjenbé, donk fò nou kontinié tjenbé. Zòt ké réentégré. Zòt ké réentégré. Mé fò nou kontinié rété solid anlè lé dènié manèv. Dènié manèv-la ki an wout, sé kestion a ripti konvansionèl la. É sé vré ke sur sa, nou ja ni dé twa moun, mwen antouka, ki ka konsilté mwen, Mèt Djélabal, bon, nou antann on biten ripti konvansionèl la, est-ce que faut qu'on fasse attention ? Faut qu'on fasse attention. Bon, alors, la rupture conventionnelle, de toutes les façons, pou séla ki ja pri la, on sait pas, peut-être que on trantèn ja pri. Voilà, donk, an ka ba yo kanmenm enfòmasion-lasa. Antouka, jusqu'à maintenant, sous le contrôle du bâtonnier Ezelin, ripti konvansionèl la, ou ni 1 an pou pé kontèsté, en. OK ? Donk, a pa tout di yo di zòt vin sinyé ripti konvansionèl, zòt pé kontèsté. É an ka envité sé moun-lasa a dépozé on dosié pou kontèsté ripti konvansionèl la, paske ou pé pa di mwen konsantman a'w ékléré lè ou kay sinyé on ripti konvansionèl adan kondision-lasa. Sé pa posib. Donk, si ni sa ki pri, dépozé sé dosié-la pou kont, dé pri. Si ni sa ki pri, dé pri, zòt ni 1 an pou dé pri, zòt pé pa di ke zòt pa té okouran. Sé on bon nouvèl. Nòmalman, zòt ni posibilité kontèsté ripti konvansionèl lasa. Donk, fò nou vwè an ki jan nou ka kontèsté'y. Paske fò zòt aksèpté, é sa osi sé enpòtan. Sé dé éléman ki té ka manké nou osi adan sé dosié-lasa, sé lé konsékans konsènan le préjudice. Nou ka montré ke nou fò. Nou ka tjenn, nou doubout, nou di nou vé pa vaksiné, OK. Mé lé konsékans, dépi plis d'1 an é dèmi, sa psikolojik. An té ka palé familial, et cetera. Mé nou vé pa ay vwè on psikològ. É poutan, nou ni dé pwofésionèl de santé ki ka soutienn mouvman-la. I fo ke zòt ay, i fo pa ke zòt pè. Menm fè on konsiltasion. Di konsa, mwen ni di mal, mwen té ni di mal, mwen ni anksiété, mwen pa bien dòmi. Mé wi, paske sa osi, fo yo endemnizé zòt de sa. Zòt ka montré zòt fò, zòt fò, mé Lè ou vwè réentégrasyon-la ké vini, kè zò ké o travay, lé zenfirmyè, zò ké vin pitjé, zò ké bigidi douvan bra an moun. Yo ké di zòt, oh, pwoblèm, machin, avètisman, zò mal piké tala. Zò mal fè tèl biten, tèl biten. Paskè zòt dan le privé, man ka palé pou le privé. Zò ni on posibilité, zò ka rann vou kont kè, akoz dè sitiyasyon-lasa, zò pé rètwouvé zòt an difikilté andan travay a zòt, é pèd travay a zòt endirèktèman. Donk, fò nou monté pou chak moun on dosyé. É sé pou sa, douvan Konsèy dè Pridòm-la osi, sa sé té osi on konba enpòtan, paskè yo té vlé fè nou pasé, tout sé dosyé-la pasé an on sèl niméwo. Sétadi kè sé on sèl sitiyasyon kè yo ni a trété. Non. Chak sitiyasyon, sé on sitiyasyon pèsonèl. Sé du cas par cas. Tala, pa ègzanp, ki ka travay a la kontabilité, adan on batiman izolé. Ou pé pa oblijé moun-lasa pran le vaksen, sinon biten-la pa ni pon sans. Donk, sé chak sitiyasyon, sé dé sitiyasyon pèsonèl. Wi, nou kay ansanm, paskè nou pi fò. Mé chak moun monté dosyé a zòt dè fason pèsonèl. Zòt ni dé konsékans anlè krédi a zòt, mété. Dé konsékans anlè timoun a zòt, i pé pa ay lékòl, zòt pé pa pousuiv étid a yo, zòt ni pou arété. Mété jistifikatif-la adan sé dosyé-la. Tou sa osi, sa sé dé zéléman ki sé dé zéléman enpòtan. Paskè apré la réentégrasyon, ké ni osi, paskè a pa tou di réentégré, menm si yo pran on tèks pou di on réintègre, mais on ne paye rien, lé tribinal ni dwa pozisyoné yo anlè sa. Paskè lalwa fransé, kanmarad-la té ka di sa. Nou ay menm lékòl ki yo, lalwa fransé klè, wi. Ou kozé on moun on préjidis, fò ou réparé'y. Ében wi. Fò ou réparé'y. Donk, sa vé di kè apré sa, nou ni dòt pwosédi a entwodui pou mandé vèsman, rapèl dè salè-la, anlè péryòd-lasa. Domaj é entérè pou tou lé préjidis. Paskè jiska prèv di kontrè, enjèksyon-lasa, i pa enskri sou lalis dé vaksen obligatwa. Dakò? Donk, i fò kè vin endèmnizé mwen pou tou sa. Donk, sa sé on dòt konba kè ni a mennen. É donk, koumansé préparé tout volè-lasa, anlè préjidis, épi pwoblématik a rapèl dè salè-la. Donk, an ka ba zòt on gran ankourajman, gran kenbé fò. An sav kè sa pa fasil. Zòt sav kè nou, lé zavoka osi, alò, an pa sav pou Matinik é Giyàn, mé wè, yo voyé anlè nou osi, en, kanmenm, en. Konsènan lé zavoka, bon, yo osi, yo, non, paskè réprésyon osi anlè nou. En? Donk, mwen sav sa, yo brilé vwati an mwen, an manké mò èvè timoun an mwen an imèb-lasa. Mwen, résaman ankò, yo ou té vlé agrésé mwen, anfen, yo agrésé mwen ankò asi on dòt afè. Mé, wi, afè Adivwàn. Mé nou la, nou doubout. Nou doubout anlè zòt, é sé vré kè sé paskè sa zòt ka viv la osi, sa ka touché nou, nou sé dé avoka militan. Donk nou la, oké? An ni on dòt volè ankò kè an té vlé ba zòt, paskè pa ni yenki sa. Té ka palé dé zenfirmyé osi, piskè ni on enfirmyé libéral ki mété yo osi an rézistans. É fò zòt sav kè aktyèlman, ni onlo kè yo ka pousuiv. Notaman paskè yo ka konsidéré kè pétèt kè yo pitjé san pitjé. Yo vaksiné san pitjé, padon. Sa sé dosyé-la, la osi. É nou ja akonpanyé, notaman avè Mèt Aristide, plizyè enfirmyé ki éfèktivman té dé rézistan dan la lit é ki ojòdi enkyété é ki ka riské dè pèd travay a yo. Ki ka riské dè pèd travay a yo. Dakò? Donk, kenbé fò, konba-la, lit-la, i rèd. Mwen ka di a chak fwa, lalit rèd, mé lalit bèl é jis. Vwala.